Assalamualaikum, selamat pagi. Ya, selamat pagi. Benar dengan Mbak Divina. Ya, betul. Jadi kalau boleh tahu keluhan Mbak Divina apa ya? Oh, ini agak sesak karena batuk yang susah keluar. Oh baik, saya cek dulu ya Mbak. Ya. Ini sih. Oh iya masih ada itu ya Mbak, programnya ya. Ya. Saya akan bantu Mbak untuk melakukan batuk efektif. Mbak cukup mengikuti saya. Nah, cukup tarik nafas. Nanti ikuti saya ya Mbak. Iya, sus. Tarik nafas dulu Mbak. Saya bantu. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas lagi. Hembuskan. Nah, ini minum dulu Mbak. Untuk yang terakhir nanti sambil dibatukkan ya Mbak, sambil saya bantu. Ya. Mbak, tarik nafas. Sudah ya Mbak, bagaimana perasaannya? Sudah sedikit lebih lega, Mbak. Alhamdulillah, semoga cepat sembuh ya Mbak. Nanti saya akan kembali ke sini lagi untuk memberikan obat. Istirahat Mbak. Ya.